Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олоҥхономоҕо оҥостон аан ийэ дойду айыллыбытын алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҕас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьаргалдьытан түстэҕинэ эриэккэстик этэн-тыынан эҕэлдьитэн киирдэҕинэ унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диирэ эбитэ үһү. Саас бэлэҕин аар тойон сөҕүдүйэн олорбохтоон баран үрдүк мөҕө халлааны Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан ийэ дойду дьондойор саалыгар, томтойор түөһүгэр, дьоллоох-соргулаах тусаһатыгар саха саарын тойон сабыйа баай эмээхсин, эргэнэ хара тыа маһын курдук элбэх ахсааннаах аймах билэ дьоннорун уйгулаах олохторун оҥкуллаан, кэлэр кэскиллэрин кэтирэтэн, үүнэр үйэлэрин үрдэтэн, байааттыбат баҕана буолан, өһүллүбэт өһүө буолан, барҕара байан үүт турааннык олорбуттара эбитэ үһү. Өбүгэлэрбит бу сэттэ бэттибэт киспэлээх, үктүөтэххэ өҕүллүбэт, баттаатахха маталдьыйбат орто туруу бараан дойдуга сир саҕа сиргэ олох олорор огдолуйбат оҥоһууларын оҥотторон, түҥнэстибэт түөрэхтэрин олорторон, тоҕус хартыгастаах добун маҥан халлаан үрдүкү айыыта үрүҥ айыы тойон ыйааҕынан арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх күн улууһун дьонноро, урааҥхай саха удьуордара диэн албан ааттанан, үрүҥ күнтэн үтүмэхтэнэн түспүттэрэ диэн буолар. Ол улуу дьон удьуордара күн бүгүн бу биһиги буолабыт. Саха буолан сандааран, киһи буолан килбэйэн, түмсүү төрдүн төлкөлүүбүт, уйгулаах оһуору төрүттүүбүт. Олоҕу ойуулуур кэхтибэт кэскиллиир, улуу олоҥхобутун уруйдуубут.